Khang Lak-Ae Imam mami masak masuk te MSPDCL gi mai mutle kona gadap chang gi maroi mapang khara sem to banga ma he ani ni makok ani suri si masak phajade flashlight amtang thanjin le tarang uzaba thablaba mirai bak miram dam dagi lakpa hangam thau khara paizare khara hekta haizare mai mut panina imam mami masak masu itok thokte solar dagi sammadra karino flashlight tharaga thongba haibaduni hingla e chana gadap chang lozare thadha zare chana gadap chang gi mithi khara lozare thadha zare thadha ringai ji maroi mapang punne ko thazar taseng makiri khamen sin baga loina na dil hausu yauraga tejbata mana amagan sagaira di ani thoedana thau sab si punna hapsalaba dil hau khamen sin de amadi tejbata hummakko punna thungna namna kokhat tana otsaba kaw ma leine khabai lae hayo khabai lae maroi mapang otsaba tanja chari ngai da sanam masisu kotha jaba lemhoraba tejbata mana amajiga tausan jaba thau sab si injin jaba maroi mapang marakta potsan jaba pun hekta potsan ja singa simadi loiram daida manam nungsinaba thakpane hena makok lae flashlight thanjan mani na mamiche iranglang thadha jaba makok amana su yade makok ani dam thadha jaba mamiche panga leire nungai te habirakani khumjin jare miwa ma sa tajaningde akhang hai chadri mi gi comment de mayam yam gani adu chara ba mi na di makok ki mahau di kaw nga moy makok na su yade masa sumaru oido masa khara asima khang asaba maroi saba marak asina langtha jare khabai la e khabai change azana hakta otchaba maroi mapang punamak ase thungna namna ba otchaba matang asida di maroi mapang punamak change dana nakanda thamgiba sing khara dang paijare sing khara thadha jaba singse ari bu ar male mari yandana hekta taro yade sai sanjaba pun hekta thakchen besu nungai te na saira ga thakse tengkhot amada sing aru ba khara lozare yamdabida chana ga dabu changi machu khara lozare ising marak asida thada jare khiksan jaba haraga sodum ya khiklimni na yamdo mande khara ga mu khiksin jare nganglinga na kasallai hiset ani pai khang mana ani tap hekta pai jai gara hekta nikchare gara amuk nikchare gadana bagida mukta nikchare chana ga dabu changi morok asu ba khara nap tamaga machu ga ising ga marak asida khiksin jare chamasani gumba khiksin jare thum khara tap pai jaraga yak pida bilai haubi bilai yak do manbrane nambu namoidorini khabai lae machu morok marak asida isinga loinana ungjare pokhai jari ni tumhanjari ni atang chap chare oro launa nakrasu chiri launa ungdana khotana oro hekta haijilaju yabasida mong ta hanbai mong da haijin jare sigum bateng khot se teng da yaw yaromo mayam ju tengna banina aiju dum tengje ising khara lawjaraga tension boy kai boy uru ungjaraga nappi ba kholiba mayam punamak se chentha halaga haijin jare langamani si warade mahi haibada hapsin jagiba khabai asima satchare khara otpoi kai boy tawraga toihan baju yade kuptaram tang lawjaraga kupsava kupre mulle sarba yengase as pudruk sawre makok maru makok sildi mullaba ekto kotharaga saba yabagi mongdola mahi khara budi hapningi makok se yeng birodana makok na maruni tejbata amadi chappe mapan da tairi mayam ja khabai gi machin nasina khara khotha jabani singla e haijin jaba ising isaw nang brayeng menas amuka sukan jaba ising purakpa injang da haijin jaba sing isaw gi mong amadi leire dana nong sing gi phibam phatte section minase usina leirai en khai gi buga sab hek manare makok marak asida masa tai budi toreju yai makok simadi kalhouda yade at any case ta makok ti toihan ba yadabni makok ti khang da ki tahan ba yadabni kanghaude mekup khara gi manungda mahi ase ju kangsalai ka gi dana tok patare mai muthat jaba tapna mai su mutre pitrik saubasi su lepkhrani makok na maruni makok ani di phangedana amuk khanaraktana lemauba singkhara jima manam nungsina bagidamakta sai sinjare tapna amuk kupsare landing site te yemenar thang dhajarage landing site paisan jarage machin na makok thanga chi agam tang mahau jam tang mahau de patana phangisa aina machu khram yam thakchan dana machu ji yaman gare sampra se ma khara sumjal lage sak sung mahi khar tol ga tapun ne kan namjal mình cũng không nghe rồi đông hào rồi mà cuộc
ꯃꯃꯤꯠꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝꯕ ꯕꯣꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦ ꯕꯣꯟꯁꯦ ꯆꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔ ꯈꯪꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯃꯨꯛꯕꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ